Yesus Kristus. Dia suruton parana sirai dohon buru manang hula-hula Bultong keluarga besar Bubil Pro Hurian Kristen Batak Protestan dengan pandita ngatipak rapak hitamai di bagasan dari Jawa nauhalongi hami amang Sekretaris Jenderal HKBP somoni manang di Huriau dia manami uluan di Huria amang pandita semanjuntak dohot inang raposuli akka parhalanu di Huria siang serep niroha mardongan habot niroha hami parhubas na adong di HKBP Distrik 5 Sumatera Timur niluhon ni amang preses HKBP Distrik Sumatera Timur madok dohot tuhami marhabot ni roha amang inang dohot tuhami aguan mur matoktong siyan tumatonganami sa halap parhubas Distrik 5 dohot HKBP manang sumurut ya hapor siyauta pardalanan ni inang nga tahawulungi nung nga ta saulaw nga dyan milyon di bata jipit mulo paretong akang ngayon tahawul niya tihotoktong ng pinibagasan habot ni rohan kita di bagasan duk ni rohan do amang disirai na mabani anak ko nami tuluhalak dua bawa sa gamuro so nganidoon ang tuwa nami balikin sa taon ono pulang man inangon dohot kami di kantor biro di ekonomi sosial wa tidak ko kami do di humalaputi do lau mangalili hari paso dumpidas yang HKBP lagu budi di Toba somoni do toktong nang di ama sirai boy madohonok ko mahagdo amangon mga luduy do madongani ina mga luduy hay pasoni jala di bagasan parsaurang nalinggan hami di kantor biro di ekonomi sosial atas emergensi sa taon ono bulani rapdo kakaparhubas isi dangadong pola akka hata naturbang siyan inangon dadahulan ala ni masahi kupikir ala nasarek roha di mana pikiran na piturang partangyangon na di akka partangyangon nami manang parapoton nami pagkateon nami pe maceringgan do akka padapot na pardalanan ni ngulu di tonga-tonga niya siyang non ima namabayan ikoborhat di mana jumulos yang kita akum ni dia manami amang Jesiel tangyang nami mandongan ni hawama di bagasan hasadon ni roha kami terus mapuan amang tuadopan asin ni roha ni libata asa margugu amang manam na
haciton, nga perniton, asa humisar rohani amang tibu lumumi mahaporsyong yamang sunguni matutong ng yanakon namin na walang inganan na siya naturasta pastoruhan namin si Jezreel Dohot Angina sa pikiran kamu law manopang manangyan ko baba manungulo ibotong si Hana na esemado pe natuari di jaru udo si Hana ma gawin pilpo haduan itu lima totong tanyang nami to ang dia muna dua asam margugua menopang sita-sita ni ibodo muna ala ini totong sita-sita ni baba tulang dohot robo dihita sa luna punison di bagasan luar ni Tuhan Yesus Kristus hasatiaw idon na nihiling ni debatas yang kita somon hata ni debatan atas surat di Yohanes 1 ayat 20. Barang siapa melayani aku hendaklah dia harus mengikuti aku kemanapun aku berada dia harus berada di sana minggu trinitatis dada di tanoman be nakahaporsyai Yesus Kristus alailunga ini jala bakti jala roto tonga-tonga di portipion bebudang manaporsya nang kita salvo imahaporsyota imam asa di bagasan obason amipe maharap ni rohado lam jupang pasu-pasu di debata di tonga-tonga ni bagas ni amang sirai dongan nami jerata pama nang kakka las di roha di amang ketiduan niari di bagasan biar bila Jehovah manang dia amang mengulang-ulang biakka ulawan matama bisima amang dapotan pasu-pasu kapot anakot tado burutan natuluh halaki jupang ma kanil muna anahan do ibunan sihana pasu-pasu ni bata imana manokto rap dohot hamu nang dohot hami sabuk na punison mauliat ima pasatami mauliat ima ilibata sumuni manang ditonga-tonga li hurion horas laho pasilukon ari-ari ni inang gubernur rugun boru guto na berjolo nani hormatan amanami amang sekretaris jenderal KBP amang Pendeta Tahayan nani hormatan amanami amang preses distrik 5 Sumatera Timur amang Aji Sihiti nani hormatan sudi amang inang Pendeta naro di Bagasan Kion na Sengaluk angka pelayanan ng distrik na berbeda na bukidahani na dihormatan sudi dongan nagutiki pangula nagutiki naro baik nasihat hakai adong dongan debelro soni angkasa distrik na nasa Medan Aceh Sertuba soni nasihat Hubang soni ng Sumatera Timur na normatan lumubi na nahorongan namin di bibirro naro di Bagasan Kion na buhay hita arat berpungu di Kion
Setikyon laho mangudurho pasibukon tikti na parpudi di dongata bebelro rugun boru kultum soni na pinasanapan na tors ni ang ginami bebelro boru kultum keluarga kultum naro di Bagas Setikyon soni na dihormatan keluarga Sirai na sa tuktong widahami mulai siang permodik ni ang ginami na diasakui na madlongani ang ginami Bapak Jezril Sirait na pinasanga pasudi amang inang parhalalu na dong di sa desa Kumbongan ng Soni di Hurion di Daboy Hita rat di Bagas Setikyon akamanginang mauliati ma tapasa kutuhanta bohita basadani roha di Bagas Setikyon adogno 462 halak bibel pro naman tohonan di HKBP jala di patupa bibel pro HKBP no tupak liat bibel pro ima tupak na masirupan di tonga-tonga di bibel pro na marungotangan 382 halak 382 halak ma na masuk tu anggota tupak liat bibel pro disangkapi pengurus Pokja bibel pro na 2025 asasunian angka bibel pro na pertohonan masuk tu tupak liat bibel pro alai dan apalasudi naredi madohoti masuk ke anggota tupak liat bibel pro alanino ATP dan sudi persidohon tu TLB alai atas nama bibel pro HKBP kami pasahaton turut berduka cita tu sudi keluarga Sirait Soni dan keluarga Kultum di Parlau di Parmodik ni angginami bibel pro ruhun boru Kultum akamangina molo mulak kami tupudi martingot angginamion sahal naburju doi mana dan aladung maruju ga benirok ma naburju sangano pe ami pacumpang di Lagubuti jala semasa hidupna hola si parekelo do di beno kesana hola si parekelo saya nunggu benonon asamikel lima alai di 2 minggu na terakhir saya penaruh do ibana saya minum wanita yang liba baru se ang dinibon inaroha dumakatayami na dari Sabtui dot ang ginami amang Pak Jezril Sirait diceritakan pada Sabtui luar biasa do perjuangan yang kinamyon wama asa gacang murna bersiap dulu para medis laho berusaha untuk menghidupkan jantung saya dipompa nasinya sampai ponggol marusuna ala guguna saya guguni para medis laho berusaha tuhama asa kembali seperti biasa alai di doang ginami ma pacis di rumah ngabe suster kami pasok pungada lebe kami nggak berjuang oman sijisidiron alai ima ada dibi tulus maibana borhat manobo Tuhan dung selesai di Indonesia borhat ma ang ginami rugun bibel pro rugun boru Kultum
Ima cerita singkat na dari Sabtu ada orang sobor hati bana di rumah sakit. Itu bersih mo kami sa luna law mamere bohama pakilalan dongan sa tobonan. Alami itu hamu keluarga sirait ng keluarga Guntung. Roro kami aka haangkim Pak Jesril Noai Bitikyon do aka na pensiun do sa distrik na berbeda adong sa Medan Aceh, adong sa Aslak, adong sa Hubang, adong sa Tarutung, adong sa Sumatera Timur, adong sa Borong-Borong, adong mana piga-piga distrik naro di Bagasan Tikon, maholo miro ani hahakim naro di Bagasan Tikon. Alami mang di soto pa botohon nami, deka ari naro musik narorope ang kahaangkim manopot keluarga lau pasahanton inumanetek set distrik 5 Sumatera Timur soni tupat liat bibelpro HKBP ala memang dan terpapumu dengan singkat alai narope hami musei lau pasahanton pengurus Pokja Bibelpro HKBP jala babon nami ma muse tu hamu adigan haroroni pengurus tu tongani Bagasta. Ima informasi saat itu taringot tu Pokja Bibelpro Songoni distrik 5 Bibelpro Sumatera Timur. Uwatamino senatan itu hanta tu hamu keluarga nungau pasinung paraloan na denggani nungau pausung parlojoki nina sirugul kultomomma kuhita di Bagasan Tikyon. Dia yang berjuang lebih kurang 3 tahun dimulainya bersaing angkikon sirugul kultomon pintor timudo bibelpro berusaha mengurupi Marsiali do dengan nabi Prolo mengurupi alai di tanggal 6 nasakui nungau pasiruk be para loanku nungau pasiruk be paujung be lakakku ima 52 tahun may bana 10 tahun naiknya asa pensiun di mana alai dia mah kita do nama sakka Tuhan Jawa bado nama Tuhan alani amang dan kinami lumobi di anak nami di son si Jesril, si Daniel, do si Hana berdoalah kepada Tuhan yang manginangnya berdoa di pantangan berdoa kepada Tuhan supaya Tuhan memberikan kekuatan dan tercapai cita-cita menana Tuhan mulai singgung seperhalan nakin siana asa masuk di Bibelpro kami doakan semoga tercapai soni mantu aman bergugu madama bengit di pergugu Tuhan tabahamu lawan dalami tikti ari-ari na pinasakni Tuhan ta Tuhamu keluarga sirai soni nang keluarga Guntung Jenderal KBP na kadiri bikin asida laho pasato jadi pelabun do pasato paso-paso di dalam waktu tumpakan tulu inang di berprodukun tulu tomon malate kerjulu dia pimpinan nami na walau kami akan dalam perkara dalam tinggi mengenai pendeta secara khusus kainan di Bibelpro buat keluarga namanya nasi dua buat calon pelayan sudah kita tanya pengudison narak markangian berduka mengudur kinamon dirangkai ibadah tutup petido dan makamanor beberapa tadi Bagasan luar Yesus tusun besar todina
Kita dihai masalahnya secara khusus kita dihai keluarga besar Asuton, keluarga besar Sirait, Dohot Gultung, lebih khusus amangna Makabalu Ninangon, amang Janting Sirait, Dohot Anak Komuna, Jesria Immanuel, Daniel Eliezer, Hana Mia Dame, Dohot Aka Hula-Hula, Bangatu Panguluna, Nambangan Nabi, keluarga Gultung, Narosian Manapasugi, bahwa Baman Nabi, Nadong berduka berdoa, Mapandita Surungan Gultung, Mapandita Korman Gultung, dan sudah kita nak putus soal, dibagasan oleh Tuhan Yesus, orang semalita, Parjodo, Tuhan Nabi Ma, KBP di Siti Nusa Timur, Dok pimpinan Tasya Tiara Jatarutung turut berduka dan berdoa dan berpengharapan manita di parmoding ninangon napatu pacara laho pahoton pakirimota dot patudua na porsiota bagita dihadadu ni akan porsiai disundu sepuluh itu dikta nakpe kok kalewati tabulus kuralinggo bendihamati ano ida tapatu pa acara wajala acara apapun itu nasida tual mahumah ibadah apapun itu nasida ditutup ketiga mahkamah calon nama hak nasida apapun ima pasu-pasu di dalam menutup batang asa dibatasi topa ibadah Yesus Kristus nama jayana dokter di berbagai nama jauh Tuhan mudah dan sudah asai mengaramati bakena jalan saja pada jauh di bangsa Yesus dokter di berbadia madoman ibadah di naruar siapa tibion doa naik bawah Tuhan Raja Odono Gijang Paradiso Firdaus 10 terdina ini sepasatan di naposon itu paso-paso di perkubu tiba-tiba Alitara Pemahamuna Hida Saruna Dulu keluarga besar Sirait Dohot Gultung Tuhan Debatama na mengapusi ilumuna air mata muna di permoting ninangon jalan itu masmata muna mata air angka bolapu nauli nadenggan dengan cara seturut hikmat dan waktu Tuhan kebijakan Yarewa jalan sekali lagi Tuhan Debatama nama semua sudah seruna mengatakan di KBP Taput Caryo Ilunya Pandita Robert Simajuta Tersopok pengenam ilunya Pandita Tulus Tulus Naum Dohot Amin Bagian Lahor Mahurupi Lahor Tutup Cara-cara Bedengan Ima atas yang kami dibalaskan oleh Tuhan Yesus Kristus Horas Madinah
Seperti nomor 110 ayat 4 ayat 5 lasjong tuma amu saluna rak mahita mangitihon 110 ayat 4 ayat 5. Mauliate ma itu hatta mauliate manang dihita sanurutna nang hormati hami amang sejen dohot rombongan masjid kantor pusat amang reses distrik 5 Sumatera Timur dohot rombongan dohot sudi tahe nah human yang kaperhobas di distrik 5 Sumatera Timur secara khusus di Hamu Akka Inang Nami keluarga sian komunitas Dohot Pokja Bibelfro HKBP sosongon inangapka horong ni hula-hula nami gultung tulang nami gultung
songinang sahatu ula-ula nami marsada-sada sosong di manang nang lupahami madong at kanamang hulong ni roha at lumubi madong asawta nami na mangurubi hami di na borhat dahil langon meninggal kita saat titikyon di pagi utamu kami amang raja nami jadi satu kinai tondo Panginoon namin tingrak do kita manuaton dahil nang nahuhawalong inyon tuwingan ang persatok kinani pos rohanan bihamu sa luhut na biyak ka pangurupyong mulihan sayang Vietma amat tadi bata nama jongjong isya kauloton ang biyak diganong tiki na manulak ka ulaw kita sayang gabi di bagasan paripan royong di amat tadi bata tangak kung kamu hami na manoktok terlumudi mapala asutong bulog na nyon at ininggal ko ni inang paromain rudong gultong buboto kami domot niyak ka tangis muna sa katiningan na mandokong hata na sumot pido hinauli hinalinggan ni pangalaw ni dainamon di namambayan pelayanan alay majong harwa opas na at kadamang do dainam dan apala sumot na tasak kapi sa diri alay sakap ni debatado ima songon edok niyak ka namalo manang atan itu hatta na magdoktoncol mado marsakap dalan na alay debatado ang dumaton tulang kana ima nga dito tuhod debatabe lakka pelayanan ni dainang nawaw dengan yon Marcos Nero hami di sini keluarga na di bagasan abot Neroha sayang dia makitis yan ka tangyang muna to hami las builam tulibu hami tarapul bergubu hami na mangubuti ang kaulon nami si kamupari na dilyomi di bata debe tuhami so manima ata pangapuon na buhay upatong asami itu kita sa luhut na Tuhan tama na nagdungan kita oras mo Hey
marohan dihani saya jari jala aku dimahami asa unang mandili hami ala naung di jogo dengan waktu rumah kosan jala babele marohan hami makirim di haluaso pakirim saya di marohan hami tuho ay hodo si tangapu jala hodo hapo sebenarnya nama sebatung tuhor hami saat glori susudah di mohal nami amin di orhat nenginang di belfro utuh ima siang Roma 10 ayat 20 ay siang ibana do saluhut naro marhiti-hiti ibana jala marhapati antu ibana do sasurina di ibana ma asalamu saling amin ya menama nami inanami warga besar Sirai dan Satikyo Jesria yang Sirai Daniel Elias Sirai Anna dan Sirai Nabar Habib Miroha sore-sore ng keluarga besar Mungkin Pro Nabar Habib Miroha Abu saya siap doang hak ibadah setikyo dunjumoro mamulus gajang parukiran tentu di bagasa pajungun ni pagkubesyo dito ko na ni gudang ito na mamukuhod di bunanay pagkubesyo na gabi magkaroto orang bibilfo alay turut-turut ng akapangulat termasuk ng apal bibilprofe dan akala di dalam nekrosahit di bagian kebunuhan. Sebelum ini batako dan lor, nunganung gowen laho patupahu pagkubesi, solo berbesahit naman ang pagkubali ng kini. Gawito, jiblaho ditotokan ito. Begitu pikir si Somonito na umasa dito matokan di keluarga. Mga Israel, Somonito. Alay, dia akan dapat pujian bulu mereka yang politik. Audio nama, 3 tahun hati. Binoto do perasaan itu ni nama tung di badan kau ini. Bah. Juga ada yang mau. Udah di bagasan dulu. Beda tak apa di bagasan dulu. Betul macam takas aisian ibana do. Salut naro. Itu berarti bahwa segala sesuatu tidak ada di luar daripada pengetahuan Tuhan. Jalan ibana sudah boleh membentuk dan mengarahkan salutnya. Jalan tuntakas nak hidup. Jalan marhapati yang tu ibadah dan musim dipaingat tidak las niroha nata ai di bagasan ngulu dada sakat narosa dirita di batado na mangalihon kesempatan ini jalan molo pemerlas niroha itu di bagasan ngulu ta dipaingat tidak ala ikut marhapati yang tu musim tu ibadah dan songgup saliling-liling ikut merujung doi di portibio ikut mulat tu musim kita tu debata nampe merujung ngulu ni ina nata harulungu dada gabi sudah pada sakit nadingkan nasna kapan muna tu keleng muna tu dongan muna tu ada muna karena Tuhan menjamin itu jika julau di bagasan bulus niro
dan berkata kepada Tuhan, sebelum berakhir padamu, berikan saya ruang dan kesempatan untuk mengabdi, berbakti di bagasan ngolo. Imang ngolo makirimun naikon siurutan dobe itu akati kina. Molo di bataro nagabi hapatian di sanghutna bahwa Allah lah yang menjamin sukses, Allah lah yang menjamin sukacita untuk menggantikan duka ini. Harapan itu diberikan ruang dan kesempatan. Takasdo kuboto kami keluarga di perpohonan do keluarga. Lain muda dua partida. Jala gomparan ni hapur siaw na tangdoy. Jalan apos ko kanami tang maruto cita-cita ni inang di Balprobo sila. Buru dito. Na maruto di tutulu yan akon na marihiti pakokobon ni ama na mahalo. Jesria Imam Daniel Haga. Setahu saya dalam pengalaman hidup saya, dia yang mencapkan ajaran dari seorang Biben Pro. Jika dia menghayatinya dan menerimanya, maka sukses ada di hadapannya. Dada ngolu di jolma na huatim takuni, ngoluk kudui. Biben Pro na pagudang-gudang tangyang na do nama matparmahanya. Holan 2 minggu daw di bahal-hal inukku mulat na ibana tumidan magudang mau di jolo puku saha atam SMA di pasikolah dari pandita di pangulihon satu na di pasikolah tu master teologi. Biben Pro pasti guru-guru siapa tuh dua pangaribuan. Pardana di ngolukok wilalado isian tangyang na. Siap perbuini pakobon. Molo masa itu akan peparanya kami berpronasi. Hope hamuna dulu. Sado tu hamunai. Edang merdik kedebata. Hola tu biga-biga halak ini. Imana gabi posnya hatta di bagasa partikus. Bolo didok baritai akan ya mangopaaw. Marumur 2 bulan o 2 bulan nunga sayroha akasiswa ni Biben Pro siyang parsikolan na lagbot itu tahayan lahu mangalapaw. Dia akan aso nang repot to mangulaw di uwam na to sikola Biben di sini marganti-ganti lahu mangarorota borong imbang muse ditaruhon tuh tahayan manugot na muse disukuli do jadwal limpukku adiga. Pengalaman hidup saya ini mengatakan bahwa jika kita mengauhon pakokopio pengajarannya doanya maka sukacita itu juga pasti ada di dalam.
Dinamuti Tuhan di Batama, laubungan, olat niyon ko di sariling giling. Amen. Laos ditutup ma peti jenazah Buta Delon Loasa.
Ale Bibel Pro Rugun Gultom Siatano do parbulan dagingmu mulat may gabitano alay Tuhan debata namano paho dohot Tuhan Yesus Kristus na paluhok ko siya dosa dohot tod di perbadia na majo Tuhan ulo na surasuda ima mga ramoti orbon ibake pay maro are parpudi amen martua doa kana mati maghiti-hiti Tuhan ni olat niyon olo ninato di asa maradian na sida siya nakaulon na ay namang yuto na sida do akan na nula na sida amen martangi ang mahita ali Tuhan debata namin na di benua gijang oro debata na punahami rodi suding gulo nami sa leon mahira si roha di hami asa marla si roha hami pay maho Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sa tanganmu mato di nami do daging nami aso nang lilo hami di ujung ni ajal nami sa lehot to di mi manugunugu hami asa diramoti hami maluhubulu cami rura ni linggoman ni hamatiani asiro ham sa pamasok mahami sugut tuha sonangan na sudeng gani amen maredde hita sayat hehe do musi pamatakon siat tano manon Tapasikop taguhi tangiang elekta tu debata mardong at tangiang nabulun dengan doa paling agung na nejaro ni Jesus tuhita siya nasa roata rapita mangidohon alea manami alea manami dari berlogijang saya dengar beliau mengeluarmu saya rumah rajamu saya sar malam rohami dan Tuhan sadari saya sama dosa nabi sama dosa nabi di dosa di dalam nama dosa Una kami tugi itu pamuncunan, balu kami siapa Ayo nak punah raja, do tabu, rolia sangat saya. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot tolong rohani debata ama, dohot parsaron itu diperbadia ma masu-masu mangaramoti mangapuli madawani hamu saluhutna. Amin. Jadi mau lihat mah di pasaran nami buka muna Maret. Dulu maret. Jaga si puja mah. Iya.